Department of Underdeveloped Areas Advisor N Bongkho Konyak pra Monday din Tobu Rehabilitation Center aru Community Health Center visit kurishe. Etu samai Konyak pra CHC laga medical staff khan logote kinika ki kam kuri ase, etu opor te huda hudi kurishe. Senior medical officer pra loi kena tai khan ki dukh samna kuri ase, Konyak ke jankari dishe. Etu opor Konyak pra tai laga side pra kiman ki pare modot dibo koi kena vada kurishe. Bongao to Rehabilitation Center bi jaishe aru tate patient khan logote kotha kurishe. Tai pra oral substitute drugs to misa mishi nocholai kena drugs addiction charibole mentally koshish kuribi koishe. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.